turun signifikan di tahun 2022, sedangkan keuntungan perusahaan lain naik banyak di tahun 2022. Kemudian pertanyaan Bapak berikutnya adalah yang kedua adalah mengenai defisit perseroan di anak perusahaan. Yang ketiga pertanyaannya adalah kiatnya ke depan gimana ya Pak ya? Enggak, defisit perseroan bukan anak perusahaan. Oke, Tercatat di dalam laporan keuangan. Ya. Jadi yang pertama Pak, bisa saya jelaskan tahun 2022 itu baru mulai naik untuk rate charter kapal tanker. Kalau Bapak tadi jelaskan mengenai banyak perusahaan kapal yang beruntung di tahun pada saat COVID, itu adalah dry cargo Pak, perusahaan kontainer. Karena banyak dengan adanya COVID, orang nggak bisa pergi kemana-mana untuk belanja online itu yang jalan banyak. Itu yang menyebabkan permintaan untuk kargo naik banyak di tahun sebelum 2022 dan dampaknya di tahun 2022. Tapi kebetulan khusus untuk rate kapal tanker itu baru mulai efektif di akhir 2022, yang mana itu adalah sejak perang di Rusia. Sebelumnya itu rate kapal tanker masih belum naik Pak. Perang Rusia kan 2022. 2022. Bukan 2022. bulan 4 kan? Ya, tapi kan dampaknya baru beberapa bulan kemudian, nggak bisa langsung Pak. Jadi kira-kira gitu ya. Nah kemudian yang pertanyaan kedua mengenai defisit dan kiat ke depan, yang mungkin Kevin bisa bantu jawab. Ya, terima kasih Pak pertanyaannya. So kalau mungkin bisa diingat, kalau dulu memang kita strateginya sangat menitik beratkan dengan time charter gitu ya Pak ya. Nah masalahnya time charter bagus, stabil, tapi kalau lagi rate naik, rate-nya nggak naik gitu. Maka dari itu walaupun rate pada akhir tahun lalu sudah mulai naik, kita belum bisa enjoy. Makanya menjawab pertanyaan dari Bapak mengenai gimana kita bisa membalikkan defisit ini, kita sejak akhir tahun lalu mulai berangsur-angsur mengurangi kapal-kapal yang di time charter supaya bisa menikmati tarif sewa yang lebih baik. Maka dari itu kita bisa mulai melihat hasil dari adjustment dari strategi ini dengan dilihat laporan keuangan kita di kuartal pertama dan kedua tahun ini. Itu kerugian dalam pelepasan entitas anak itu juga karena ya bagian dari kita memperkuat permodalan perseroan adalah mengurangi fokusnya untuk mengurangi beban. Nah, maka dari itu di permulaan tahun lalu yang memang timingnya saat itu belum mendapat dorongan dari dampak dari invasinya Rusia. Waktu itu market masih sangat jelek. Jadi waktu kita lepas anak untuk mengurangi hutang, kita memang ada mengalami kerugian. Tetapi untuk tahun 2022 boleh dibilang semua itu sudah kita lewati. Jadi ke depan harusnya tidak ada lagi. Itu kerugian yang terlalu besar itu. Memang perubahan pasarnya cukup drastis sih Pak. Sebelum pasar berubah, kita kan memang mengalami sudah sekitar 2 tahun lebih lah, hampir 2 tahun lah lebih. Mana pasar memang sangat lemah, maka dari itu berdampak dengan nilai aset gitu. Justru kalau dilihat kerugian di 2021 dan juga 2022 seperti Bapak note, itu besarnya juga karena lemahnya nilai aset pada saat itu. Terima kasih. Selanjutnya kami meminta notaris Bapak Raden Mas Dewi Cipangil untuk menghitung jumlah suara serta membacakan hasilnya yang telah dihitung langsung maupun berdasarkan sistem isi.ksi.
Wow, bagus nih.